Akhensa ku va mpfulele channel ya Matimba ya Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Red House rifumo ra ngati aka tin'anga letiya to khendzisa vanhu rifumo ra ngati hi kona hi ku vula ku hi le Red House. Nda khumba liya ya tindzwana hi kun'wana i ni vutise xivutiso a ku ni vone lavaya hi va hleketelela ku ingaku va jike kwele, van'wanyana va vona va fuwa tindzwana, van'wani va fuwa swimanga, van'wanyana va fuwa swiharhi swo karhi or swifuwo swo karhi. Xana swa endleka ku vanhu lavaya va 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 kha va tatisa hi swilo leswiya na? Swona swa endleka. Swona a swi endleki. Swi ya hi ku i ye ka munhu wa njhani tanihileswi ni vulaka masiku. Mi kuma ku loko ni ya kun'wani va fika va ku hayi wena i ta xava ndzwana leyiwani hi yona yi nga ta famba yi kha yi teketela timali ti kha ti ta la mutini. Ivi mi kuma ku ni ya xi xava xo xindzwanani xexo ivi ni xi yisa kwale va xi endla sweswi va xi endlaka swona, ni vuya na xona kwala kaya ivi yi kula ndzwana liya loko mi yi languta mi kuma ku i ndzwana liya a hi yona yo yi ta lumetela vanhu ni ku ri i ndzwana liya yo yi rhandziwa hi un'wana na un'wana kwala mugangeni walowo or ka section yaleyo or ka ndhawu yaleyo mi lavaka yona. Na loko mi kuma ku yi jinge yi phohla le hi darata or japa khompyuta mutini wa n'wina, hayi a yi endli swona sweswo swo thyakisela yi va kahle mi kuma ku yi rhandzana hi vanhu, kasi yi endla yini yi te ku tekeni ka swilo swo karhi kwala n'wina mi kha mi nga swi tivi. Ivi mi ta na le ka swimanga va kota ku hayi famba ya xava ximanga. Loko ni ya xava ximanga mi kuma ku makhelwani a ku hayi makhelwani ni vona ximanga xa n'wina lexiwani ingaku xa madlayanyana makondlo mo ni lomba nyana xona tin'hweti timbirhi or n'hweti yin'we or masiku mo karhi. Ivi loko xi fika laha ximanga lexiya xi ta ma dlaya makondlo laha ka makhelwani, mara ku ta va na switandzhaku swo karhi. Makhelwani i tarile a hi nge xikombiso mi kuma ku ni xave xikorokoro lexiwani ni famba hi xona entirhweni ni chela full tank, a hi nge xikombiso ni chela 1.5, mara mi kuma ku n'hweti yaleyo within 2 weeks or vhiki petrol yi herile ivi ni ya ni ya xava yin'wana mi kuma ku hi n'hweti yaleyo ni spenda petrol yo ma 6,000. Loko mi spenda 6,000 liya hayi ku movha liya hi yona yi dyaka ngopfu petrol, i swilo sweswiya va swi tirhisaka. U swi endla swi mi endla ku mi tirhisa ngopfu mali. Loko mo languta van'wanyana loko va hola mi kuma munhu a mi byela ku ni hole namuntlha but within 3 days i va a nga ri hava mali because of what? Tindzwana letiya na swimanga sweswiya ni swi hlayaka hi swona swi ta teka mali liya ya n'wina hi mi-magic. Because a ni vanhu vo tala hi ti byela ku i tinyoka ntsena leti hi endlelaka mali na tindzwana vanhu va ti